zeitindah an nunnak ah rian a ṭuan lai i an nunnak a thlen hna lai timi an nunnak thazaang a pek hna lai timi tu hi kaa tinhmi a si. Tuni civui nganpi si tuni civui ah hin thawngṭha a ṭha tuk zong an ka chim thiam lai lo, ka fimnak ka thiamnak zong a tlinh lai lo. Cu belte zumtu nu le pa u le nau mino vialte hna Pathian bia ka chimmi ṭha tein na ngaih a si ahcun na nunnak ah rian a ṭuan lai i na nunnak sersiamtu, na zumhnak a fehtertu thawngṭha a si ko lai ti hi van chim ta ka duhmi a si. Caan tlaitu nih tuni thawngṭha chim kaa timmi Baibal cacang a rel cang caah Baibal ca ka van rel ti lai lo, thawngṭha tu ka van rel colh ko lai. Baibal ca kha nan duh si cun van kau chung u law lamkaltu a ngan pakhat a ngan pahnih a hme pakhat in palinak kha si lai i kha chung kha kan lut tuk lai lo natein kha chung a biapi deuhmi pakhat pahnih tu kha herh si ahcun ka van ser te lai ti kha van chim ka duhmi a si. Next khat ah bank khan van kal te ko law silo hramthawknak ah khan mu. Okay. Nu le pa hna, zumtu hna, tuni Pathian biachim ka duhmi hi Thiang Thlarau hi ahodah a si? Thiang Thlarau hi aho set dah a si? Ti hi tuni ah Pathian bia chim ka duhmi a si. Zumtu na si ko bu ah hin na biakmi na Pathian hi ahodah a si, zeidah a si ti hi na fiang sual lai lo ti hi tuni ah hin ka thin a phan ngaingai mi a si. Christmas caan a phanh tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kong kan chim. Christmas a phanh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih kong kan chimnak a ruang cu vancung in vawlei cungah a rak rat caah khan Jesuh Khrih ahodah a si, zei ruangah Jesuh Khrih vawlei cungah a rat ti kha kan chim. Tuni hi Pentecost ni a si. Pentecost timi biafang nih hin khi Pentecost timi biafang hin ṭhawnnak a um lo. Pentecost timi biafang ah hin khi khi a thu sang tukmi a a zeihmanh khi um lo. Pentecost timi biafang cu 50, 50, fenty timi a si. Le Pentecost ni cu December 25 bantuk khi a si i khi a sullam khi zeihmanh khi kan caah khin a thu khi a thu sangmi khi um lo. Cu belte Pentecost ni ah zeidah a cang timi tu cu kan caah hin a biapi ngaingai a si. Lamkaltu a ngan pahnih mi pakhat in pali tiang kan rel a si ahcun Pentecost ni ah vancung in vawlei ah Thiang Thlarau zumtu vialte hna cungah a tla ti kha kan hmuhmi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. December caan ah cun Jesuh Khrih kong kan chim bantukin Pentecost ni ah van in vawlei ah zumtu hna sinah a tlami Thiang Thlarau hi a rung ṭummi Thiang Thlarau hi ahodah a si ti hi tuni ah Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. Phundang in kan chim a si cun Pentecost ni hi Thiang Thlarau a birthday ti khawh phun khi a si ve. Le mah caah cun cun Pentecost ni ah hin thil a cangmi a tampi. Khrihfabu zong a dir a phunphun a cang. Cu belte kan philh sual rua ka timi cu Thiang Thlarau van in vawlei a zumtu hna nunnak a rami Thiang Thlarau hi aho setset dah si timi hi chim rel kan philh tawn rua ti ka ruah caah hin tuni ah Thiang Thlarau hi aho dah si? Na caah Thiang Thlarau hi zei bantuk in dah sullam a ngeih? Zeitin dah na fian? Thiang Thlarau na hmuh ning hi a hme tuk sual maw ti hi tuni ah zumtu nan zate sinah Pathian bia in chim ka duhmi a si. Kan Baibal kan zoh tikah hin Biakam Hlun chungah hin Thiang Thlarau a ra te lai timi hi hmun tam nawn te ah hmuh khawh a si. Pathian nih hin Thiang Thlarau a ratnak kong hi Biakam Hlun a chim chung cang. Ezekiel an 36 zong a chim chung cang. Caan a dongh lai ahcun mi vialte cungah ka thlarau ka toih hna lai. An lungthin a hak tukmi zong kha ka lakpiak hna lai i a nem ngaingaimi lungthin ka pek hna lai ti kha bia a kan kamh cang. Cu lawng si lo Bawipa Jesuh Khrih nih a nun lio bak ah bawmtu Thiang Thlarau ka Pa ka hal lai i kan pek hna lai ti hi Jesuh Khrih zong nih a rak chim cang. Cu lawng si lo Jesuh Khrih A thi i a thawh ṭhan hnu vancung a kai hlan te zong ah hin Thiang Thlarau cu rak hngak u law Thiang Thlarau cu lungsau tein rak hngak u law khuazei ka hmanh kal rih hlah. Thiang Thlarau ka rak hngak u cu Thiang Thlarau cu nan hngak lai a ra te lai. Cu hnu cun ṭhawnnak nan ngei te lai ti hi Jesuh Khrih nih zultu hna sinah a chim tami kha a si. Le mah ka Thiang Thlarau kha a rak rat taktak tikah hin zumtu hna nunnak in ṭhawnnak in ṭhawnnak a um i a hlan i an tuah ngam lo mi ralchiatnak, ṭihnak, phannak zeizong vialte kha a tlau dih i Thiang Thlarau an ngeih hnu ahcun an nunnak ah thlennak a um ti hi Cathiang chung kan hmuhmi a si. Le cu tluk in a sunglawimi, a liannganmi Thiang Thlarau cu ahodah a si? Ka nunnak ah zeidah sullam a ngeih, zeitindah ka co lai? Thiang Thlarau duh ning in zeitindah ka nun lai timi kong he pehtlai in tuni ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Next van ka kal piak u law mah kha kan van rel dih cang ko sehlaw next okay number one a zate khan maka zawn te kha van ka kal piak dih ko law. Number one Thiang Thlarau hi ahodah a si? Zeidah a si? Caan tampi ahcun Thiang Thlarau ah hin Thiang Thlarau kong ah hin kan zumhnak hi a hme ngai tawn ti hi ka ruahmi cu a si. Thiang Thlarau hi caan tampi ahcun power ṭhawnnak mi pastor nih thla cam cu cu tiah an tluk hei ti bantuk ṭhawnnak revival phanh caan ah aa ti hlan sa an lam ti bantuk khakha Thiang Thlarau rianṭuannak cu a si natein Thiang Thlarau hi kha bantukin a hme tukin ṭhawnnak power sawhsawh in nan ruah kan ruah sual lai ti hi a hmaisa ka thin a phan ngaingai mi van chim ta ka duhmi a si. Mirang pawl zong nih timi cu Thiang Thlarau cu the Holy Ghost an ti i khi Thiang Thlarau hi khi ghost mi pakhat thlarau pakhat men lawnglawng in khin kan hmuh sual lai i cucu ah khi a ri kan khiah piakmi Thiang Thlarau hi a hme tuk sual lai ti tuni ah hin von chim ka duh i cucaah cun number one ah pakhatnak i Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna cu Thiang Thlarau hi Pathian Pathian bak a si ti hi Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan zumhnak in Pa, Fa, Thiang Thlarau ti hi kan Bible ca chung a um. Trinity timi biafang cu um lo cu te Pa, Fa, Thiang Thlarau timi hi a um. A um rihmi cu Pathian cu zeizong vialte tuah khotu, zeizong vialte a hngalmi khuazei ka paoh ah a ummi a si ti hi kan Bible ca chung a um. Mirang holh kan i hlan a si ahcun kan mino pawl kan cawnpiak tawnmi hna cu God is omnipresent, omnipotent, omniscient. Pathian cu zeizong a hngalh, Pathian cu khuazei ka paoh ah um, Pathian cu zeizong vialte tuah kho ti hi na thluak in na ruah a si ahcun na ruat kho lai lo. Na thluak in na tuak a si na tuak kho lai lo. A si kho lomi bantuk khi a si. Cu balte Baibal ca nih Pathian cu zeizong vialte hngaltu a si a ti. Pathian cu khuazei ka paoh a um a ti. Minung thluak in tuak ahcun a si kho lomi a si. Cu balte a taktak a si ngaingaimi tu a si ti hi van chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin Pathian Pa Fa Thiang Thlarau an i pehtlaih ning hi kan thluak in kan ruah a si ahcun a si kho lomi a si. Cu balte Cathiang nih kan Baibal ca nih fiang tein an pathum ning in Pa Fa Thiang Thlarau kong hi a chim ti hi a hmaisa von langhter ta ka duhmi a si. Thiang Thlarau hi Pa, Fa, Thiang Thlarau, Pathian, God Trinity ah hin pakhat a si. Pakhat aa si caah hin Pathian sinak hi zakhat zakhat in a ngeimi a si ti hi a hmaisa von langhter ta ka duh. Cun kan Bible ca kan zoh tikah hin Thiang Thlarau hi khoika paoh a um khomi a si a ti. Cu lawng Thiang Thlarau in zei paoh a hngalh a ti. Cu lawng Thiang Thlarau in zei paoh a tuah khawh a ti. A si ahcun zeizong a hngaltu, zeizong a tuah khotu, khuazeika paoh a ummi Thiang Thlarau hi Pathian a si lo kan ti kho lai maw? No. Thiang Thlarau cu zeizong a tuah khawh, zeizong a hngalh, khuazeika paoh a um. Cucaah cun dawtmi nu le pa hna, Thiang Thlarau hi a hme tuk in ruat ti hlah law Thiang Thlarau hi Pathian, Pathian bak a si ti hi a pakhatnak ah chimh kan duhmi hna a si. Kan Bible kan zoh tikah hin Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah hin Thiang Thlarau kong siseh Thiang Thlarau a rianṭuannak hi hmuh peng a si. Genesis a ngan pakhat chungah Thiang Thlarau a rianṭuannak kan hmuh. Cu lawng si lo, Biakam Hlun vialte prophet hna i an nunnak zong in Thiang Thlarau rianṭuannak lawngte a si. Kan Bible ca uk 39 Biakam Hlun an ṭial zongah hin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin an ṭial ee tiah kuatpinak Peter a ngan pakhat ah kan Bible ca nih a ti. Cu lawng si lo Biakam Hlun i siangpahrang, prophet, mithiang mi hna, mah vialte biaceihtu hna nunnak ah hin Thiang Thlarau hi rian a ṭuan zungzal ti hi kan Bible ca chung kan hmuhmi a si. Gideon, Solomon, a phunphun Joseph, Daniel, Pathian Thiang Thlarau nih a umpi hna ṭhawnnak nan tikah Cathiang chung kan hmuh lengmangmi a si. Cu lawng si lo kan Bawipa Jesuh Khrih, Bawipa Jesuh Khrih a chuah hlan zongah khan Mary pawchung nih Jesuh Khrih a um khawhnak kha Thiang Thlarau thawng a si tiah kan Bible ca nih a ti. Jesuh Khrih a nunnak hi a chuah hlan in a chuah ka in a nun chung vialte a thihnak a thawhṭhannak zong hin Thiang Thlarau bawmhnak Thiang Thlarau rianṭuannak lawngte a si ti hi Cathiang chung kan hmuhmi a si. Le cucaah cun nu le pa zumtu vialte hna Thiang Thlarau hi a hme tuk in kan hmuh ding a si lo. Tuni Pentecost ni ah zumtu zumtu hna nih Thiang Thlarau an comi hi Pathian Pathian a si ti hi Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna a si. Pakhat tein fiang deuh tein kan fian khawhnak ding ah ka von chim ta lai i lamkaltu a ngan panga chungah hin Thiang Thlarau Pathian a sinak hi fiang ngaingai in kan hmuh khawh. Voikhat cu Ananias le a nupi an um i Ananias le a nupi cu zultu an si ve i zultu tikah zultu 12 cu an si lo cu belte zultu 12 hna hmunkhat te ah Pathian a biami Pathian a zummi kha an si. Voikhat cu anmah chan ah khan cun an ngeihmi vialte an i hrawm dih. Ananias le a nupi nih an ngeihmi an lo an zuar i an tangka hmuhmi vialte kha lamkaltu zultu hna sinah rak pek dingmi rak ap dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw Ananias le nupi nih zeidah an tuah tiah cun a cheu lawng kha an pek i a cheu kha anmah caah an i chiah. Cu tikah Peter nih Ananias kha zeitindah a ti tiah cun ka hin ka von tang ti lo i lamkaltu ngan panga mi pathum ah Ananias zeicahdah Satan cu na lung kha a ukter i na lo man ah na hmuhmi tangka a cheu kha naa chiah i Thiang Thlarau sinah lih na chim tiah a ti. Ananias, zei ruangah dah Thiang Thlarau sinah lih na chim tiah a ti. A dang a hme pali ah kan hmuhmi cu a si tiah cun minung sinah lih na chim a si ṭung lo, Pathian sinah pei lih na chim a si cu tiah a ti. Ananias nih Thiang Thlarau sinah lih a chim. Cun Thiang Thlarau sinah lih a chimmi cu Peter nih minung sinah lih na chim a si ṭung lo, Pathian sinah pei na chim cu tiah a ti. Le cucaah cun Thiang Thlarau sin i lih chim cu Pathian sin i lih chim a si ti hi hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun fiang tein hi Cathiang kan hmuhmi cu Thiang Thlarau hi Pathian Pathian a si ti hi a pakhatnak i chim le Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun nulepa hna, zumtu hna, mino hna Thiang Thlarau, the Holy Spirit Thiang Thlarau hi khi power sawsawh a si lo, khi revival a tlun caan i a cawlcang sawsawh mi lawng zong a si lo. Pathian bak a si i a hram thuk te a um cang i a dongh tiang a um lai i cu lawng si atu zong ah hin rian a ṭuan lengmang i minung sinah zumlotu sinah vawlei cungpi Pathian pennak a tlun hlan tiang ah hin Thiang Thlarau hi a lamkip in rian a ṭuanmi Pathian a si ti hi chim ka duhmi a si. Number two ah kan kal lai i a pahnihnak i chim ka duhmi cu a pakhatnak he aa lomi aa pehtlaimi a si natein Thiang Thlarau ahodah a si ti kan fian khawhnak dingah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau hi mi person mi sinak a ngeimi person khi power sawsawh thazaang bantuk ti bantuk ṭhuro bantuk asilole mei bantuk sawhsawh a si lo i mi person a si ti hi a pahnihnak i chim ka duhmi a si. Efesa a ngan pali a hme 30 ah kan hmuhmi cu Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u law tiah a ti. Thiang Thlarau hi power sawhsawh bantukin ṭhuro bantuk men le mei bantuk men le rili ti bantukin ṭhawnnak sawhsawh bantuk men a si ahcun a ngaih a chia kho lai lo. A ngaih a chiat khawh caah a fiangmi cu Thiang Thlarau hi mi mi a si ti hi Jesuh Khrih bantukin a mui cu kan hmu lo. Cu belte Jesuh Khrih bantukin sinak pakhat a ngeimi mi a si ti hi pakhatnak pahnihnak i Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. A tawinak in ka van chim lai i Thiang Thlarau hi kan nunnak ah ṭhawnnak, lungṭhawnnak a kan petu zong a si. Cu lawng si lo Thiang Thlarau hi Rom kan pariat chungah kan nunnak lam a kan hruaitu, lam a kan hruaitu zong a si. Cu lawng si lo Thiang Thlarau hi kan ngaih a chiat tikah, kan thazaang a der tikah a kan bawmtu zong a si. A kan bawmtu, a kan hnemtu, a kan hnemtu zong a si ti hi Cathiang chung ah kan hmuhmi a si. Cu lawng si lo Thiang Thlarau hi John a ngan 16 a hme pariat chungah cun zeidah a palh, zeidah a hmaan, zeidah a ṭha, zeidah a chia tiah hngalhnak a kan petu zong hi Thiang Thlarau a si tiah a ti. Cu lawng si lo John 16 13 chungah Thiang Thlarau nih cun mi vialte, sorry, zumtu vialte hi a kan cawnpiak ti zong hi Cathiang chung kan hmuhmi a si. Cu lawng si lo John 16 ṭhiamṭhiam ah Thiang Thlarau cu zei a si ti bawmtu, helper, comforter, Thiang Thlarau cu a kan bawmtu, zei bantuk dirhmun kan phanh zongah a kan bawmtu a si tiah Cathiang nih a ti. Kha vialte kan ruah tikah Thiang Thlarau hi a caan ah cun ṭhalo bantuk naa lang ko lai, a caan ah cun ṭhawnnak rilipi tiva bantuk zong naa lang ko lai, mei bantuk zong naa lang ko lai, a phunphun in aa langh lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau hi na nunnak ah hawikom bantuk in na ngeih khawhmi, bia na ruah khawhmi, an bawmtu, na ngaihchiat tikah thazaang an petu, na nunnak lam an hruai khotu Thiang Thlarau Pathian a si ti hi nulepa hna Pathian bia in nan sinah thazaang pek kan duhmi hna a si. Lamkaltu a ngan pariat a hme 29 Cathiang ah zeidah kan hmuh tiah cun Thiang Thlarau nih Philip cu a thawh i va kal law khi rangleng khi va naih tuah tiah a ti. Thiang Thlarau nih Philip kha a chawnh i va kal law khi rangleng khi va naih tuah tiah a ti. Hi fiang tein a kan chimmi cu a si tiah kan ti si ahcun Thiang Thlarau hi kan nunnak ah zeidah tuah ding zeidah tuah lo ding tiah kan nunnak i fim a kan chimtu kan nunnak i a kan chawn khotu tuah ding tuah lo ding tiah a kan chim khotu Pathian a si ti hi dawtmi Khrihfa dawtmi nulepa vialte nan sinah chim ka duhmi a si. Le cucaah cun Thiang Thlarau khi a hme tuk in hmuh hlah. Khi Thiang Thlarau khi hawikom bantuk zong in naa chiah khawh. Thla na cam tik zongah Thiang Thlarau sin thla na cam ko. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu a kan bawmtu, thazaang a kan petu, lam a kan hruai khotu Pathian a si ti hi chim ka duhmi a si. Kha vial kha van siseh law mi pathum ah ka chim duhmi number 3 ah kan kal lai i A pathumnak i chim ka duhmi cu cu tluk in a liannganmi Pathian Thiang Thlarau, Thiang Thlarau cu zeitindah na co? Asilole zeitik ah dah na co? Zeitindah kan co khawh lai ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Baptist theologian a min a thang ngaingaimi Clark Pinnock Clark Pinnock nih zeitindah ti tiah cun Pa le Fapa karlak ah oh sorry Thiang Thlarau cu Pa le Fapa karlak ah dawtnak dawtnak a si silole dawtnak in pehtlaitu a si tiah ti. Pentecostal theologian min a thang ngaingaimi Amos Yong zong nih Thiang Thlarau cu pa le fa karlak ah dawtnak a si tiah ti ve. Le cucaah an chim ka duhmi cu Thiang Thlarau hi Pathian bak a si i Pa le Fapa karlak ah i pehtlaihnak ah dawtnak dawtnak zong a si ti zong hi van chim ka duh i cu ve thiamthiam bantuk Pa le Fapa karlak ah pehtlai tung lawng si loin Pathian le minung kan i pehtlaihnak zongah Thiang Thlarau lawng lawng in a si kho a si ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi cu a si. Le cucaah cun Pathian he naa pehtlaih khawhnak dingah khamhnak na co khawhnak dingah Pathian fa na si khawhnak dingah nangmah sinak in nangmah ṭhawnnak in nangmah fimnak in a si kho lo a si kho lo a ngah lo. Thiang Thlarau nih an bawmh lawnglawng ah Thiang Thlarau nih a bia an fianter lawnglawng ah hin Pathian he pehtlaihnak a ngei khomi na si ti hi Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna a si. Efesa a ngan pakhat a hme 13 hleilinak ah Cathiang chungah zeitin dah kan hmuh tiah cun nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta sinak hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pekmi hna hi a si tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Asiahcun zeitik ah dah Thiang Thlarau cu kan co? Number one, Pathian thawngṭha khamhnak bia kha kan hngalh tikah, biatak kha kan hngalh tikah cu lawng si lo, biatak kan hngalh lawng si lo ti si, kan zumh tikah khan Pathian nih a fa kan sinak hmelchunhnak caah khan Thiang Thlarau a kan pek ti hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Zeitik ah Thiang Thlarau na co? Pathian na Pathian kong Khrih thawngṭha na hngalh tikah, cun na hngalhmi cu na zumh tikah Thiang Thlarau na co hi a si ti hi Pathian bia thazaang pek kan duhmi a si. Cu balte ka ka zumh timi kha caan tampi ahcun Pathian ka zumh te ko ti cu a fawi te i zumh sawhsawh hi a fawi te zumhnak taktak he langhtermi a si. Cucu lamkaltu a ngan pahnih a me 38 ah zeitindah kan hmuh tiah cun Peter nih Pentecost ni ah thawngṭha a chim. Atu ni bantuk Pentecost ni ah thawngṭha chimnak ah minung thong thum tluk nih hrin ṭhannak an hmu, Thiang Thlarau an co. Zeitindah an co timi hi ka zawn hin a lang. Nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha i mer tuah u. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga nan sualnak kha i mer u law Jesuh Khrih min in tipilnak in tuah u. Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai tiah ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hika cun Cathiang cun kan hmuhmi cu Thiang Thlarau na co khawhnak ding ahcun na sualnak kha naa mer ta a hau ee tiah a ti. Le caan tampi Pathian kan zumh kan ti ko nain kan nunnak ah Thiang Thlarau kan ngeih lonak, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ngeih lonak a ruang cu kan zumh kan timi ah khan i ngaihchihnak, sual ngaihchihnak aa tel lo caah a si. Repentance, sual ngaihchihnak lo in cun zeiti hmanh in na zumhnak hi pakpalawng a si lai. Satan zong nih Pathian a um ti cu a zumh cu. Asinain a nunnak ah a cohlang kho lo cu. Cu ve bantukin Pathian a um ti zumh hi vancung kainak a si lo, Thiang Thlarau conak a si lo. Jesuh Khrih cu a ka khamtu le ka Bawipa bak a si. Cucu Baibal nih a ka chimh. Cu Jesuh Khrih cu ka co khawh nakhnga Bawipa, na hmaika hin mi tlamtling lo ka si, misual ka si, ka ngaithiam tiah i ngaihchihnak, i ngaihchihnak, zumhnak timi cu zeitik hmanh ah zumhnak taktak cu i ngaihchihnak repentance aa tel zungzal ti hi chim ka duhmi a si. Na sual naa ngaichih tikah mi tlamtling lo pei ka si hi ti na hngalh i Jesuh Khrih na fuh tikah Jesuh Khrih a dinnak, a felnak, a ṭhawnnak naa hrawm tik lawnglawng ah hin Thiang Thlarau cu na co lai ti hi Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. Pentecost ni minung thong thum tluk nih hrin ṭhannak an hmu, tipil an ing. Zeitindah can khawh? an sualnak an i ngaichih, an sualnak an i ngaichih. Cu hnu an zumh, cu thawng in cun Thiang Thlarau an tinco mi a si ti hi chim duhmi a si. A si ahcun nu le pa, u le nau, mino vialte hna, na nunnak ah hin Thiang Thlarau na ngei maw ti hi an in hal lengmang ko hna lai nain keimah nih kan hal ve hna. Pathian na zum maw ti cu zumh nan ti men ko lai. Si ahcun Thiang Thlarau na ngei maw? Thiang Thlarau na tingco maw? Thiang Thlarau nih na nunnak ah an hruainak, an cawnpiaknak, fim an chimhnak, an nemhnak, lam an hruainak pakhat khat tal in Thiang Thlarau na ngeihnak in na hngal na hngal maw? Na hngalh lo a si cun Thiang Thlarau na co rih lo a si men lai. Na sual naa ngaichih Jesuh Khrih cu Khamhtu le Bawi ah na co tikah hin Thiang Thlarau na co i cu Thiang Thlarau nih cun na nunnak ah fim an chimh lai i lam an hruai lai i na nunnak an sersiam chinchin lengmang ko lai ti hi Pathian bia in thazaang pek kan duhmi a si. Pathian bia cohlannak, zumhnak, sual ngaihchihnak lawnglawng in Thiang Thlarau hi co khawhmi a si ti hi van chim ka duh. Next van kal piak ta u law. Martin Luther zumtu vialte kan pa pakhat si Martin Luther na timi cu Mirang holh ka van rel ti lai lo, a leh in ka van leh lai i thawngṭha bia thawngṭha bia thawngin thawngṭha bia in Thiang Thlarau nih nan nunnak i rian a ṭuan, nan nunnak i an cawnpiak hna, an chimh hna dah ti lo in cun zeitin hmanh in zeitin hmanh in Khrih kong hi nan hngal kho lai lo i hrin ṭhannak in nan hmu kho lai lo ee tiah a ti. Le cucaah pathumnak i chim duhmi cu Thiang Thlarau kan comi hi naa zuamnak in a si lo, na ṭhawnnak in a si lo, na fimnak in a si lo, rawl na ulhnak zong in a si lo, rawl na einak zong in a si lo. Sual i ngaihchihnak, zumhnak, Pathian hmai kunnak, Pathian hmai nun i aunak lawnglawng in a si ti hi a pathumnak in chim ka duhmi a si. A donghnak lei ah palinak ah kan kal hna lai i a donghnak lei i Thiang Thlarau kong he pehtlai in chim ka duhmi cu Thiang Thlarau in khah zumtu vialte hi kan nunnak ah Thiang Thlarau in a khat dingmi kan si ti hi a donghnak a palinak i Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. Zumtu vialte kan goal, kan i tinhmi, kan hmuitinh, kan i zuam dingmi cu zeidang zeidang a si lo. Kan nunnak ah Thiang Thlarau in khah hi a si ti hi van chim ka duhmi a si. Minung paohpaoh hi control tu kan ngei. Atu lio te ah hin na nunnak ah control tu na ngei. Na nunnak in pakhat pakhat nih cun an control hrimhrim. Atu lio in sual tuah duhnak zong nih an control khawh men. Atu lio ah hin tangka duh tuknak zong nih an control khawh men. Atu lio in Facebook zong nih an control khawh men. Asilole ruahnak ṭhalo zong nih an control khawh men. Na tuahmi, na ruahmi, na thinlung a ummi kha na nunnak i an control tu cu a si. Pathian fa vialte hi zeidang zeidang nakin kan nunnak hi Thiang Thlarau nih a kan control awk a si ti hi von chim ta ka duhmi a si. Minung hi pastor pakhat pa nih cun phun thum in a ṭhen i a min min Khrihfa, Khrihfa taksa mi, Khrihfa thlarau mi tiah a ti. A min min Khrihfa cu zei bantuk dah an si tiah cun caan pah ko ca khan tlawmpal te kan von piak hna lai mu. Mah hihi motor, motor ka mawng. Veo, chairman van ka bawm law, a cung van kai ta ko mu. Caan ko, cha ko ka chim ko lai na ko lo maw? Kha nan fian ko nak ko ca si. Kha, veo kan chairman hi Thiang Thlarau si seh law, Thiang Thlarau law, kha mi motor a si. Motor cu nangmah nih na mawngh i na nunnak he nangmah nih na mawngh, nangmah nih na control. Thiang Thlarau kha motor leng ah na chiah. Na nunnak leng ah na chiah. Na duh paoh in na kal. Na duh paoh in na kal. Cucu a pakhatnak i a menmen Khrihfa nan si. Na nunnak hi nangmah in na control i na hnulei zongah na pawng zongah na hmailei zongah Thiang Thlarau in na chiah lo a si si ahcun Thiang Thlarau hi na ngei taktak rih lo i a min men a min tein nu le pa Khrihfa si ruangah maw pi le pu Khrihfa si ruangah maw Khrihfa sawsawh Khrihfa men men na si ti hi a pakhatnak na kan chimmi cu a si. A pakhatnak hi cu nan um lai lo tiah ruahchannak ka ngei. A poi rihmi cu a pahnihnak hi a si. A pahnihnak cu van ka naih deuh cang lo. A pahnihnak cu Khrihfa a si. Jesuh Khrih cu a tingco, a cohlang, Thiang Thlarau zong a ngei. Asinain problem a poimi cu a si tiah cun amah nih mawṭaw kha mong rih. Amah nih a nunnak kha mong rih. Thiang Thlarau kha a hnulei te a ṭhutter. Boss bantuk in a ṭhutter i zeihmanh a tuahter lo. Zeihmanh a chuah amah nih Thiang Thlarau a hruai. Thiang Thlarau nih tuar a ṭum a ti, Thiang Thlarau nih tuar revival a rak ṭum a ti, Thiang Thlarau holh thei lo a phunphun in amah nih Thiang Thlarau a hruai. Na nunnak ah hin Thiang Thlarau hi nangmah nih na hruai chung paoh cu zeitik hmanh ah taksa mi na si zungzal lai i na duhnak sualnak thil ṭhalo a phunphun in na nunnak hi a khat ko lai ti hi a pahnihnak i chim duhmi cu a si. Hihi a pahnihnak hi mi tampi cu kan si men lai. Dawtmi nu le pa hna, a pahnihnak si ti Pathian nih a kan duhmi a si lo. Pathian nih a kan duhpiakmi cu amah Thiang Thlarau kha a mawngtu a ser i amah Thiang Thlarau kha a mawngtu a ser i kannih hi Thiang Thlarau hnulei te ah ṭhut Thiang Thlarau nih a kan hruainak a kal tuah kan ti le tuah amah duhnak Thiang Thlarau lamhruainak fimchimhnak cawnpiaknak zeizong vialte hi kan duh tikah amah hi kan i bochan tikah Thiang Thlarau in kan khat lai ti hi tuni ah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna a si. Na nunnak zeitindah a hruai? Na nunnak hi zeitindah khi ṭemṭawnnak maw lungretheihnak maw silole zeitindah a hruai? Dawtmi nu le pa hna, Thiang Thlarau hi na nunnak hruaitu ah naa chiah a si ahcun Pathian sunparnak na nunnak ah a lang a lang a lang chin lengmang ko lai ti hi Pathian nih thazaang pek kan duhmi hna a si. Efesa a ngan panga hlei chung zeitin dah kan hmuh ti cun zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu in khat deuh u tiah kan ti. Nu le pa hna, hika zawn hi zu ri hlah u timi hi a min a si cu a min comment na tuah lai timi khi a si. Zu na ri lai lo kan ti. A min comment pahnih a pahnihnak ah zei ri thlarau tu in khat deuh tiah kan ti. Zumtu vialte hna hi Pathian nih a bia in thlarau in khat u a kan ti. Comment a kan pekmi a si. Nangmah tu thim a si lo. Thiang Thlarau kan hnulei ah nangmah tu pawl na chia kho lo. Thiang Thlarau in na khah dingmi hi Pathian nih a min hmang in a kan pekmi a si ti hi van chim duhmi a si. Zuritnak le Thiang Thlarau khahnak kong hi tampi an chim cang i ka chim ti lai lo. Cu belte tawi tein chim ka duhmi cu zurit cu zei a si tiah cun na tuah tawnmi na tuah tawn lomi thil kha na tuah na zu na rit tikah cun zu na rit tikah cun khi dawtnak na ngeih tawnmi zong kha na ngei ti lo. Na lung a sau tawnmi zong na lung a sau ti lo. Mi kong na ceih lem lomi zong kha zu na rit ahcun na ceih cang. Zu na rit ahcun na nunning kha na ruahnak le na zeizong vialte kha aa thleng i ningcang lo piin na um. Cu ve bantukin Thiang Thlarau hi na ngaih a si ahcun, Thiang Thlarau in na khah a si ahcun na tuah tawnmi kha na tuah ve ti lai lo i a hlan ah mi kong na ceih si ahcun na ceih ti lai lo i a hlan ah mi na ngaihthiam khawh lo si ahcun mi ngaithiam tu na si cang lai i a hlan ah mi cungah zaangfahnak siaherhnak na rak ngeih lomi kha na ngei cang lai i a hlan ah mi cungah huatnak mi remlonak na ngeihmi vialte kha dawtnak zaangfahnak na ngei cang lai. Na tuah tawn lomi kha Thiang Thlarau na khah tikah cun na tuah khawh cang lai ti hi Pathian bia na kan cawnpiakmi si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Cu bantuk Thiang Thlarau in kan khah khawhnak ahcun zeidah a hau tiah cun Pathian nawlngeihnak a rak hau. Obedience, Pathian tang ah toidor tein umnak le nawlngeihnak a hau. Nawl na ngaih lo si ahcun na nunnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra ko lai lo. Nangmah nih na mawngh lengmang ko lai. Cu bantuk nawl na ngaih tikah Pathian duhnak hi zeidah a si timi kha biapi bik ah na chiah tikah nawl na ngaih tikah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak na khat lai i Pentecost ni ah Thiang Thlarau a ratnak zong hi zumtu hna nih ṭha tein lungdong lo tein thlacam buin Thiang Thlarau an hngah hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau kan sin a phan i Thiang Thlarau kan sin a phanh tikah cun ṭhawnnak in an khat i sualnak an tei khawh, ralchiatnak an tei khawh i ṭihphannak vialte, thathutnak vialte, zeizong vialte an tei khawh ti kha Cathiang chung kan hmuhmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau hi Thiang Thlarau kan khah khawhnak dingah cun Pathian duhnak a tuah khomi, Pathian tangah ai toidormi, Pathian a upatmi, nawl a ngaimi kan si ding a si ti hi Cathiang chungah chim Pathian bia chim duhmi a si. Ka hin ka tar lo Cathiang pakhat in ka rel ta lai. Galatia ngan panga 16 17 ah Thlarau nih nan nunning kha lam in hruai hna seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchanh i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchanh ee tiah a ti. Nulepa hna, mino hna, atu na nunnak ah hin sual na tuah peng ko i na nunnak hin sualnak ah hin naa nuamh peng ko i thil ṭhalo ah hin naa nuamh peng ko i na nunnak ah cawnpiaktu chimtu na ngeih ve lo a si ahcun Thiang Thlarau hi na rak ngeih lo zong a si ko lai. Pathian fa a simi vialte cu kan nunnak ah hin Thiang Thlarau kan ngei i Paul nih cun kan nunnak ah hin thil pahnih an um i pakhat le pakhat hi an i pai lengmang tiah an i pai lengmang e an i ṭhual lengmang an i do lengmang e tiah a ti. Kan i fian khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau kan ngeih cang hnu cu kan nunnak ah hin pastor pa pakhat nih a ti Thiang Thlarau kan ngeih cang hnu cu kan nunnak ah khatalei hin meheh nak khatalei hin meheh rang um e tiah a ti. Meheh rang cu Thiang Thlarau a si i meheh nak cu nangmah taksa duhnak kha a si. A si ahcun meheh nak cu meheh rang nih zeitindah tei khawh lai? Meheh rang nih a tei khawhnak ding ahcun nangmah nih meheh nak kha a duhmi na tuahpiak lo a hau. Rawl na pek lo a hau. Rawl na ulter lo a hau. Cu lo ahcun meheh nak kha a ṭhawng tuk lai. A duhmi kha na tuahpiak peng a si ahcun sual a duhnak, nuamhnak a duhnak, thanthunnak zeizong vialte meheh duhnak, meheh nak duhnak na tuah peng a si ahcun na thlarau meheh rang kha a ṭum chung chin lengmang ko lai. Meheh nak kha meheh rang a tei khawhnak ding ahcun meheh nak i a duhmi vialte kha na hrial a hau ti hi nawlngai bu tein na tei na hrial a hau ti hi Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan nunnak ah hin Thiang Thlarau na kanmi Thiang Thlarau nih kan nunnak a kan hruai dingmi hi Pathian duhnak a si. Cuticun Pathian sunparnak, Pathian ṭhawnnak kan nunnak a lang lai i mi nih an kan zoh tikah aw zultu ṭha, zultu ṭha a kan ti lai i Pathian zong nih vancung a kan zoh tikah khin aw ka sal ṭha, ka sal nu, ka sal pa a kan ti lai ti hi chim ka duhmi a si. Lamkaltu a ngan 13 a hme 52 nak ah Cathiang kan hmuhmi cu Antioch khua i a ummi zultu hna cu lunglawmhnak le Thiang Thlarau in kha tiah ti Bawipa min thangṭhat in ko seh. Nu le pa vialte hna, u le nau mino hna, na nunnak ah hin Pathian nih i lawm seh, nuam tein um seh ti hi an duh dawkaw ti hi a donghnak lei zong i van chim ta ka duhmi a si. Caan tampi ahcun Khrihfa si ko bu ah hin lungretheihnak in khah khawh a si. A herh lomi, a herhmi a si zongah hi kan nunnak hin ṭuantu nih hin a kan khi ṭuantu nih kan nunnak hin a tuaitam khawh, a tuaitam khawh. Cucu Pathian duhnak a si hrimhrim lo. Ka nu, keimah ka nu zong hi ka ti tawn. Pathian cu a zum ngaingai, Pathian cu aa bochan ngaingai. Keimah nak in nawl a ulh deuh, keimah nak in thla a cam deuh, keimah nak in Baibal ca a rel deuh. Cu belte ka nu nunnak i keimah nih ka tei ve rua ka timi cu annih cu lungretheihnak a khat zungzal. Kei cu Baibal ca hi amah tluk in ka rel lo lai, ka rel men lai lo ti ka lawm ngaingai, ka hna a ngam ngaingai. Khi zei bantuk thil ka ton zong in khi ngaihchiat zei khi ka ka hmang lem lo. Zumtu nu le pa vialte hna kan nunnak ah hin Satan pa nih kan tei lo dingmi harnak kan ton tikah na tluk a si ahcun zeitindah Pathian cu aa lawm khawh lai? Zeitindah Thiang Thlarau a khatmi cu na si khawh lai? Kan nunnak hin Thiang Thlarau in kan khah a si ahcun kan nunnak hin lawmhnak, lawmhnak nun zong hin kan ngei lai i harnak, fahnak, sungh tlaknak, zeizong vialte mi nih rak thangchiatnak, mi nih rak conglawmhnak, zeihmanh nih hin an tei lai lo i lawm tein fek tein na nung lai i Thiang Thlarau in na khat ko lai ti hi Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun mino hna nu le pa hna i lawm peng ko zeicahtiah Thiang Thlarau nan ngei Pathian bak a simi Thiang Thlarau dawh nan nunnak nan ngeih cu nan ngeih man khi na chia seh cu zong cu an umpi hna i an cawnpiak hna an hnemh hna i thazaang dawh an pek hna cu hmailei nan hlawhtlin khawhnak dingah lam zong an cawnpiak hna i fim zong dawh an chim hna cu ti hi Pathian rian thazaang pek kan duhmi hna a si. A tlang ka van kom lai i tuni ah Pathian bia in kan chimmi hi Pentecost ni ah a rak rami, Pentecost ni ah a rak a rung ṭummi zumtu vialte sinah a hlan ahcun mi pakhat sinah si kho men, a hlan ahcun khi siangpahrang hna ti bantuk, prophet hna ti bantuk lawngah rian a ṭuan, Jesuh Khrih sin ti bantuk lawngah sihmanhsehlaw Pentecost ni thawk in cun Thiang Thlarau hi zumtu vialte sinah pek kan si. Cu Thiang Thlarau cu a ngan tukmi a si i a hmete a khin ruat sual lai ci. Khi a hmete a ṭhawnnak bantuk, ṭhuro men bantuk, rili bantuk maw, revival a tlun tikah cawlcang men mi bantuk ah maw, silole na duh ning paoh in comment na hei pek khawhmi bantuk ah maw ruat lai ci. Thiang Thlarau hi nangmah nih a ri khiah piak hlah. Ah, Thiang Thlarau cu cuticun a si, cuticun a si, cuticun a si tiah a ri khiah piak hlah. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu Pathian a si ti hi pakhatnak ah ka chimmi a si. A pahnihnak ahcun Thiang Thlarau hi mi a si. Mi a si, na chawnh khawh, na biak khawh, na hawikom ṭha bik ah na ser khawh. Thiang Thlarau cu a kan bawmtu, na herhmi vialte an bawm khotu, na nunnak ah thazaang petu, na lung a dongh tik hmanh ah khin ṭhawnnak an petu, na nunnak an sersiamtu Pathian a si ti hi chim ka duhmi a si. Cu lawng si lo, cu Thiang Thlarau Pathian cu sual ngaihchihnak na ngeih tikah Jesuh Khrih thawngṭha na zumh tikah na cohlan na sual ngaihchihnak na ngeih tikah hin Thiang Thlarau hin na co. Nangmah fimnak in na comi a si lo, nangmah zuamnak zong na comi a si lo, na ṭhawnnak zeihmanh aa pehtlai lo. Pathian zaangfahnak khamhnak kha lunglawm tein sual ngaihchihnak repentance na co tikah na cohlan tikah Thiang Thlarau hi na ngei ti hi chim ka duhmi a si. A donghnak bik ah zumtu vialte hi kan nunnak ah Thiang Thlarau nih a kan hruai dingmi a si. Phundang in Thiang Thlarau a khat dingmi kan si. Na nunnak ah hin Thiang Thlarau nih an hruai, nangmah nih Thiang Thlarau nih a hruai. Na nunnak ah hin Thiang Thlarau nih an hruai dingmi hi Pathian nih a kan timhpiakmi zumtu vialte hna kan hmuitinh, kan baitline kawl in kan kan goal cu zeidang zeidang a si lo i Thiang Thlarau in kha phundang in Jesuh Khrih muihmai lawh chin lengmang khi a si ti hi a donghnak bik a chim ka duhmi a si. Pathian bia kan chimmi Pathian tu nih kan zate ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.